Muy buenas tardes. Un saludito especial a todos quienes me siguen en las redes sociales. Mi nombre es Ramiro Terán Chávez. Hoy conoceremos el nombre de los animales en quechua, asimismo en castellano. Damos inicio a esta actividad que se ha preparado con todo cariño para todos y espero que les sirva a todos los que visitan al Facebook, asimismo al canal de YouTube con el nombre de Blog de Pedagogía e Idioma Boliviana. Vamos a dar primeramente la consigna correspondiente del cómo se va a trabajar, del cómo vamos a dar a conocer. De color rojo, eso es la escritura en quechua, tal como se ve. En la expresión o en la pronunciación está el color amarillo y de color verde está el nombre en idioma castellano, como en este caso. En escritura, qhichwapi, kayhina karisan chay qillqaynin, allqu, allqu nispa qillqarikun. Chay pronunciación, chay expresión ninchistaq kayhinamanta nikun, alqu nispa. La gramática está basada pero en la escritura. Se escribe algo y se pronuncia algo. Y en castellano es perro. Iniciamos. Uywakunata riqsirisun. Este animalito en castellano se llama gallo. Qhichwapitaq sutikun k'anka. K'anka. Chaymanta riqsirisunchis kay golondrina nisqata. Qhichwapitaq wayanakuy. Kaypi waq kasallantaq kayqa sutikun tortola kastilla simipi. Qhichwapitaq kullku. Kaypi waq yuraq uywa kasallantaq kastilla simipi ninchis cabra, qhichwapitaq carwa. Kaypi waq kasallantaq phawaykachan payqa. Paypata sutin kastilla simipi guacamayo, qhichwapitaq wakamayu ninchis. Kaypi waq kasallantaq kayta ninchis qhichwapiqa lluthu ninchis. Kastilla simipitaq perdiz. Kasallantaq kaypi chay ninakiru ninchis qhichwapiqa, ninakiru. Kastilla simipitaq luciérnaga. Kaypi waq kasallantaq chay wallpa ninchis qhichwapiqa, wallpa. Kastilla simipitaq gallina ninchis, gallina. Kaypi waq kasallantaq chay carpintero, hatun ch'utunayuq kayqa karisan. Kastilla simipi carpintero qhichwapitaq akallku nikun, akallku. Chaymanta kaypi kasallantaq chay águila, kastilla simipiqa sutikun, qhichwapitaq anka, payqa ancha sinchi patatapin pawaykacharin. Kasallantaq kaypi waq uywa chay garrapata ninchis, huch'uylla garrapata, kastilla simipiqa qhichwapitaq hamak'u nikun. Kaypi chay waq uywa kasallantaq millayman rikch'akun, kastilla simipiqa chayqa nikun sapo, qhichwapitaq hamp'atu ninchis. Chaymanta riqsirichispa kasallaykupuni uywakunata kaypi kasan chay kastilla simipi chay abeja ninchis chay, qhichwapitaq sutikun lachiwana nikun. Kaypi waq kasallantaq tutapuriq uywa, kastilla simipiqa nikun búho nispa, qhichwapitaq ninchis huku ninchis kaytaqa. Kaypi waq kasallantaq chay kastilla simipi nisunman ratón ninchis, qhichwapitaq huk'ucha ninchis chaytaqa. Kaypi waq kasallantaq waq uywa charapa ninchis, kastilla simipitaq tortuga, payqa pisisitumanta pisimin puriykacharikuspa karisan. Chantapis kaypi waqta riqsirillasuntaq kay kastilla simipi ninchis venado nispa, qhichwapitaq nikun guanaco nin. Kaypi waq kasallantaq link'u link'ulla payqa puriykacharin, aysaykacharikuspa, kastilla simipiqa ninchis boa ninchis chaytaqa, qhichwapitaq kayqa karisan amaru ninchis kaytaqa, amaru nispa qhichwapiqa. Kaypi waq kasallantaq waq uywa tuta kay purillantaq, kastilla simipiqa nikun lechuza, qhichwapitaq kayqa ch'useqa ninchis, ch'useqa. Kaypi kasallantaq kay waq uywa vicuña ninchis, qhichwapitaq wikuña sutikun. Kaypi hatun uywa ch'iqchi karisallantaq, kastilla simipiqa kay sutikun otorongo, qhichwapitaq uthurunku ninchis. Kaypi waq kasallantaq tawachakiyuq uywa, kayqa kastilla simipiqa caballo, qhichwapitaq kawallu ninchis. Kaypi huch'uy uywa kasan, kayqa sutikun caracol, castellano simipiqa. Qhichwapitaq ninchis ch'uru ninchis, ch'uru. Kaypi wak kasallantaq chupasapa uywa, tawa makiyuq, tawa paypata sutin castilla simipi lagartija, qhichwapitaq allallanka ninchis, allallanka. Kaypi wak kasallantaq esqetu, kayqa sutikun gorrión nispa. Qhichwapitaq ninchis pichinku ninchis. Chaymanta wak kasallantaq kaypi chay halcón nin. Qhichwapitaq sutikun waman. Kaypi wak kasallantaq chay mono. Este animalito se llama mono, es un animalito bastante travieso, nos hace alegrar a la gente. Qhichwapitaq sutin, su nombre en quechua es k'usillu. Kaypi hatun uywa kasallantaq, en castellano oso, en quechua jukumari. Ñawpaqman rinallapuni riqsirichispa uywakuna sutin sutinta. Kaypi esqituqta sutin ruiseñor. Qhichwapitaq nikun ch'aqayu nikun, ch'aqayu. Kaypi wak kasallantaq, kay uywaqa runata anchata yanapan. Tukuyniqman rin. Kaypata sutikun burro ninchis, castilla simipitaq burro. Kaypi wak uywa kasallantaq, phawaykacharispa kay puriykacharin. Hanaq pachamanpis chay ajinaña paykarisan. Qhichwapiqa ninchis kuntur, castilla simipitaq cóndor nikun. Kaypi wak kasallantaq chay zorro ninchis chayqa, hatun chupasapa. Qhichwapitaq nikun atuq nikun kaytaqa, atuq. Chaymanta kaypi kasallantaq chay ganso ninchis chay, castilla simipi. Qhichwapitaq nikun washwa. Kaypi huch'uy uywalla kasan umapi kawsakun kayqa, chay usa ninchis chayta. Qhichwa castilla simipitaq nikun piojo nispa. Chaymanta wak kallantaq chay pez ninchis chay. Qhichwapitaq nikun challwa. Chaymanta kaypi riqsirillasunchistaq chay lombriz. Chayqa kuyra, kuyka sutikun, chay khuru, kuyka. Waqta riqsirillasunta kay k'acha p'isquta. Kaypataqa sutikun q'inti. Castilla simipitaq picaflor ninchis. Kaypi kasallantaq chay loro. Wakin loritusqa parlanku, qhichwapitaq kay nikun luru nispa. Kaypi kasallantaq chay machaqway, en castellano culebra. Tenemos otro animalito de también querido por todas las personas, un gato, qhichwapitaq sutinqa misi, misi. Kaypi karisallantaq chay hormiga, qhichwapitaq suticharisunchis sik'imira nispa. Chaymanta kaypi karisan chay venado, qhichwapitaq sutin luychu. Kaypi kasallantaq chay escarabajo ninchis chay, qhichwapitaq akatenqa sutin kayqa, akatenqa. Chaymanta kaypi kasallantaq sapa p'unchay aychataqa mikhunchik, kay uywaqa sapa p'unchay wañun mikhunanpaq runa. Sutikun castilla simipiqa vaca, qhichwapitaq waka nikun kayqa. Chaymanta kaypi wak qallasallantaq phawaq huch'uy uywalla, castilla simipi mariposa, qhichwapitaq pilipintu nikun. El amigo fiel del hombre, el perro, qhichwapitaq sutikun allqu. Kaypi wak kasallantaq wak wak uywa, conejo, qhichwapitaq nisunchis castilla qowi nispa kaytaqa. Wak kallantaq kaypi wak uywa chay zorrino nikun, qhichwapitaq sutikun añasku nispa, añasku. Kaypi wak khuru kasallantaq, kaypata sutikun pachaqchaki, qhichwa castilla simipitaq ninchis cien pies ninchis kaytaqa. Chaymanta kasallantaq chay tordo ninku chay, qhichwapitaq kasan chuchiku nispa kaytaqa ninchis. Kaypi kasallantaq wak uywa, kayqa sutikun huk'ucha, castilla simipitaq ratón ninchis kaytaqa. Chaymanta kasallantaq castilla simipi kay hatun uywata, kayqa phiña uywa, kaypata sutin liyun, y en castellano león. Continuamos dando a conocer los nombres de los diferentes animales. En castellano, saltamontes, qhichwapitaq sutikun chillinku nikun, chillinku. Kaypi wak uywa kasallantaq payqa qaqapi tiyakun, manchay rumi luqhusta puriykacharin, paypata sutin vizcacha, y en castellano, vizcacha. Aquí tenemos otro animalito que siempre está caminando de noche, murciélago, qhichwapi sutintaq masu. Kaypi wak kasallantaq armadillo, qhichwapitaq ninchis quirquincho ninchis. Kaypi huch'uy uywalla kasan, p'isqu. Castilla simipitaq pájaro ninchis. Uywa, munasqa uywa, qhichwapi ninchis urpi nispa. Castilla simipitaq sutikun paloma. Chaymanta tukuchinanchispaq kaypi karisan chay castilla simipi cuy ninchis. Qhichwapitaq quwi. Qankunawan llank'arispa karerqa Ramiro Terán Chávez. Kay tukuy riqsisqanchis qankunapaq allillan kachun qankuna riqsirinaykichispaq. Pachi. Y gracias. Visítenos al canal de YouTube con nombre de Blog de Pedagogía e Idioma Boliviana, donde encontrarán un sinfín de materiales. Cuando hablamos de blog, se refiere a diferentes contenidos, temáticas a nivel pedagógico e idioma boliviano, donde encontrarán también el quechua, por supuesto, con la normalización de lengua dentro de la gramática boliviana. Espero que nos sirva todo este comentario, este aprendizaje para todos. Muchas gracias.